Os tres ciruxáns. Xa veredes que doutores máis tolos, que mal anda a sanidade hoxe en día. Calquera cae nas súas mans. Vexamos o que pasa co pobre enfermo que teñen que curar. Eu non sei. Están no Hospital Santo Tomás, o que cortaba máis. Aí veñen os doutores, dispostos a empezar. A enfermeira o quirófano está a preparar. Doutores, poden pasar ao quirófano. Somos os ciruxáns deste gran hospital. Aos enfermos curamos. Se hai que operar, operar. Se hai que cortar polo san, cortamos. Se non hai que cortar polo san, cortamos doutra banda. Iso sí, ao enfermo algo lle cortamos, pero curando, sempre o curamos. Eu son o doutor Felipe e a miña especialidade é curar a gripe. Eu son a doutora Ciruela e a miña especialidade é operar a viruela. Eu son o doutor Marías e opero as pulmonías. Doutores, hai un paciente na sala de espera. Chámase don Mariano e di que lle doe o ano. Digo, a man. Vaia á sala que imos preguntalo. Aquí está don Mariano, o da man. Don Mariano, díganos que lle pasa. Que me quedou así a man. Imos ver. Compañeiro, ti que opinas? É o que ten miopía, porque ten a man moi fría. E cal é a solución? Cortar pola barriga. No, non nos gusta a súa opinión. Compañeira, ti que opinas? Eu que ten úlcera de duodeno, pois a man ten cinco dedos. E cal é a solución? Cortarlle un riñón.